Malä ni diaal tin jɔc i̱ guic kɛ. Ɛn däman ni Dol Peter Gatdet mi ci video mi ci jek cucɛ ret piny. Guic ɛmɛn mi cɛ thuɔ̱k tëëkɛ message mi go̱o̱r ɛ lar ji̱. Kä kui̱ share wanɛ jɔc ni la ni kɔ̱kiɛn. Bɛ kɛ wä luäŋ kɛ mi luäk ɛ kɛ. Message in bäkɛ ɛ kui̱ lat. Kä kɔn nɛy tin jɔc i̱ la ŋuɛnɛ tin jɔc i̱ jek rɔ ti ran kɛ buɔ̱m kiɛ cɛ Kuoth i̱ moc kɛ puɔl puɔ̱ny. Inɔnɔ. Message lat ɛ kɔn ɛ ɣöö mi ji̱n ŋuɛt. Please. Lɛni cu nyuur baŋ rɛy tëkädu. Gɔ̱ri kä mi ci gɔ̱r teni kɛ business mi dee jɔc i̱ bi ji̱ staff. Kä mi ci tekɛ business ti lät ti ŋuan ti jɔc i̱ lat kɛ ti kɛn thi̱n kɛ kui̱c ɛmɔni. Kɛ lät ti ŋuan tɔ̱ dee ji̱ luäŋ kɛ mi luäk kɛ ji̱ mi ci jɔc i̱ ci lät. Ala lat tëëkɛ ti ŋuan ti jɔc i̱ luäk kɛ kɔn. Mi nhiam bi ji̱ moc kɛ puɔl puɔ̱ny mi ti lɔcdu kɛ lat. Mi ti lɔcdu kɛ lat bi tekɛ puɔl puɔ̱ny. Rɛy puɔl puɔ̱nydu ci bi cuɔ̱m mi jɔc i̱ lät cɛ rɛ kɛ ram mi jɔc i̱ ŋa̱r kɛ sport. Mi thiec i̱ lat ɛ kɔn ɛ ɣöö mi ji̱n ŋuɛt lɛtni mi wi̱i̱ lɛt bi community dan bi serve. Bi cië muɔɔri bikɛ serve kä bi nɛy diaal in jɔc i̱ thieekä ji̱ bä bikɛ serve kɛ ɣöö ba mi gɔaa ba jɛ kä ji̱. Bi tekɛ cieŋ, bi tekɛ thorbil, bi ti ŋuan bikɛ la̱t. Message dä min jɔc i̱ la̱rä yɛ ɛ ɣöö lɛtni mi wi̱i̱ lɛt bi ti gɔw bikɛ jek rɛy tëkädu. Ɛni thank you. Peace and love.